السلام عليكم ورحمة الله. كيف أنتم يا أحبائي؟ هل أنتم بخير؟ نعم، نحن ندرس من دروس السابقة الوحدة الخامسة. هل تذكر؟ نعم، رائد تعليم، رائد تعليم، رائد رائد تعليم. educational hero، educational hero. من أول وزير الوزراء الهند؟ من أول وزير الوزراء الهند؟ من أول وزير الوزراء؟ جوهرلال نهرو. من أول وزير التعليم في الهند؟ من أول وزير التعليم في الهند؟ من؟ All of you say yes. Abul Kalam Azad. Abul Kalam Azad. Full name Muhyiddin Ahmad bin Khairuddin. هل تفهم؟ محيدين أحمد بن خيرالدين. أول وزير التعليم في الهند أبو الكلام آزاد. أبو الكلام آزاد. أوكي، أبو الكلام آزاد. من أبو الوطن؟ من أبو الوطن؟ All of you, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi. أين ولد أبو الكلام آزاد؟ أين ولد أبو الكلام آزاد؟ All of you? Yes, Makkah. Answer, Makkah. Yes. اليوم ندرس الباقي. All of you, take your textbook, page number 72. نراجع النص ونرتب التصريحات الآتية ونكتب. Revise the chapter, rearrange this statement. Revise the chapter, rearrange this statement. أصبح سيد آزاد وزيرا للتعليم. انضم إلى حزب المؤتمر الهندي الوطني. توفي بدلهي في فبراير سنة 1958 ميلادية. تعلم العلوم الدينية وعلم الفيزياء. ولد بمكة المكرمة في 11 نوفمبر سنة 1888 ميلادية. ألف عديدا من الكتب. انظر first. ولد بمكة المكرمة في 11 نوفمبر. Okay? All of you take. الثاني تعلم العلوم الدينية وعلم الفيزياء. تعلم علوم الدينية وعلم الفيزياء. الثالث انضم إلى حزب المؤتمر الهندي الوطني. انضم إلى حزب المؤتمر الهندي الوطني. أصبح آزاد وزير التعليم. خامس ألف عديدا من الكتب. سادس توفي بدلهي في فبراير سنة 1958 ميلادية. هل تفهمون؟ اكتب في دفاتركم. Next نراجع النص ونعبئ الاستمارات التالية. Revise the chapter, fill the biodata.
Revise the chapter. Fill the biodata. Ismul Kamil. ما معنى اسم الكامل؟ يدرس من دروس السابقة. الصف السادس، الصف الخامس. هل تذكر؟ نعم. اسم الكامل. All of you say. Yes. Full name. Full name. لقب. لقب. Nickname. لقب. Nickname. All of you اكتب. تاريخ الميلاد. Date of birth. تاريخ الميلاد. Date of birth. مكان الولادة. Place of birth. اسم الوالد. Father's name. اسم الوالدة. Mother's name. منصب. Position. مؤلفات. Writing. تاريخ الوفاة. Date of death. مكان الوفاة. Place of death. مرتين اكتب. اسم الكامل. Full name. لقب. Nickname. تاريخ الميلاد. Date of birth. مكان الميلاد. Place of birth. اسم الوالد. Father's name. اسم الوالدة. Mother's name. منصب. Position. مؤلفات. Writing. تاريخ الوفاة. Date of death. مكان الوفاة. Place of death. هل تفهم؟ Yes. Next. نلاحظ سيرة الذاتية. ونعيد ترجمة الحياة سيد جوهرلال نهرو. نلاحظ سيرة الذاتية ونعيد ترجمة الحياة عن سيد جوهرلال نهرو. Read the profile below and write a biographical note. Read the profile below and write a biographical note. سيد جوهرلال نهرو. من؟ أول رئيس الوزراء الهند. اسم الكامل. Full name. جوهرلال نهرو. جوهرلال نهرو. لقب. Nickname. شاشاجي. مكان الولادة. Place of birth. Place of birth. إلهاباد. اللهاباد. تاريخ الميلاد. 14 نوفمبر 1889 ميلادية. اسم الوالد. Father's name. موتيلال نهرو. اسم الوالدة. Mother's name. سروبا راني. سروبا راني. منصب. Position. منصب. Position. أول رئيس الوزراء الهند. أول رئيس الوزراء الهند. مؤلفات. Writings. اكتشاف الهند. اكتشاف الهند. تاريخ الوفاة. Date of death. مكان الوفاة. Place of death. تاريخ الوفاة. Date of birth. 27 مايو 1964 ميلادية. مكان الوفاة. Place of death. نيو دلهي. هل تفهم؟ Yes. اكتب. ولد سيد جوهرلال نهرو المعروف بلقب شاشاجي. كمل. ترجمة الحياة
جوهرلال نهرو في دفاتركم. هل تفهمون؟ نعم. next نقرأ تكرير ونعيد البرنامج. ما معنى تكرير؟ تكرير برنامج. تكرير report. تكرير report برنامج program. تكرير report برنامج program. في مدرستنا برنامج كثيرة. عيد الأطفال، استقلال الهند. هل تذكر؟ yes. نقرأ تكرير ونعيد البرنامج. read the report and make a program list. read the report and make a program list. اقرأ. جرت في المدرسة حفلة بمناسبة عيد الأطفال. كان ناظر المدرسة رئيس الحفلة. قام رئيس المجلس القروي بالافتتاح وأشار في خطبته إلى حياة أول رئيس الوزراء الهندي سيد جوهرلال نهرو ومحبته للأطفال. جرت في المدرسة حفلة بمناسبة عيد الأطفال. A general assembly is conducted in school related to Children's Day. كان ناظر المدرسة رئيس الحفلة. Headmaster presided. قام رئيس مجلس القروي بالافتتاح. Panchayat president inaugurated the function. وأشار في خطبته إلى حياة أول رئيس الوزراء الهندي سيد جوهرلال نهرو ومحبته للأطفال. In my speech, I said the life of and love our first Prime Minister Jawaharlal Nehru to the children. هل تفهم؟ Yes. مرة نقرأ تكريرا ونعيد البرنامج. Read the report and make a program list. جرت في المدرسة حفلة بمناسبة عيد الأطفال. A general assembly is conducted in school related to Children's Day. في أي يوم عيد الأطفال؟ في أي يوم؟ 14 نوفمبر. 14 نوفمبر. كان ناظر المدرسة رئيس الحفلة. Headmaster presided. قام رئيس مجلس القروي بالافتتاح. Panchayat president inaugurated the function. وأشار في خطبته إلى حياة أول رئيس الوزراء الهندي سيد جوهرلال نهرو ومحبته للأطفال. In my speech, I said the life and love of our first Prime Minister Jawaharlal Nehru to the children. هل تفهم؟ Yes. ما معنى عيد الأطفال؟ Children's Day. ناظر المدرسة Headmaster. عريف المدرسة School Leader. عريف الصف Class Leader. رئيس مجلس القروي Panchayat President. افتتاح Inauguration. ما معنى خطبة؟ خطبة Speech. رئيس الوزراء Prime Minister. أول رئيس الوزراء First Prime Minister جوهرلال نهرو. هل تفهم؟ Yes. The next page 75.
ألقى كلمات التهاني عضو مجلس القروي ورئيس جمعية المدرسين والأوصياء. ثم جرت البرامج الفنية. ألقى سايمن خطبة مليالمية وأنيش خطبة إنجليزية وأنشدت فاطمة نشيدة عربية. وألقى كلمة الترحيب أمين جمعية المدرسين وكلمة الشكر مدرس علوم الاجتماعية. page number 75. ألقى كلمة التهاني. ما معنى كلمة التهاني؟ felicitation. Panchayat member and PTA president delivered felicitation. Panchayat member and PTA president delivered felicitation. Summa jarat baramijul fanniya. Then programs were conducted. Alka Simon khutbatu malayalamiya wa Anish khutbatu injilisiya. Simon done a Malayalam speech and Anish say an English speech. Atafam. Simon done a English speech and Anish say English speech. Sorry. Simon khutbatul Malayalamiya wa Anish khutbatul Injilisiya. Simon done a Malayalam speech and Anish say a English speech. Wa anshat Fatima nashidatan Arabiya. Fatima sang an Arabic song. Wa alka kalimatu tarhib. Ma mana kalimatu tarhib? Welcome speech. Aminu Jamiyatul Mudarrisin. Wa kalimatu syukr mudarris ulumul ijtimaiyah. Ma mana ulumul ijtimaiyah? Science teacher. Alka kalimatu tarhib wa aminu jamiyatul mudarrisi wa kalimatu syukur mudarris ulumul ijtimaiyah. Staff secretary said welcome speech. And social science teacher said vote of thanks. Staff secretary welcome speech and social science teacher vote of thanks. Mamana shukr thanks. Ulur alka kalimatu tahani uluvu majlisul karawi wa ra'isu jamiyatul mudarrisina wal awsiya. Panchayat member and PTA president delivered felicitation. Atafamuna. Summa jaratil baramijul fanniya. Then programs were conducted. Alka Simon khutbatan malayalamiya. Simon done a Malayalam speech and Anish said a English speech. Wa anshat Fatima nishidatin Arabiya. Fatima sang an Arabic song. Wa alka kalimatu tarhib aminu jamiyatul mudarrisin wa kalimatu syukr mudarris ulumul ijtimaiyah. Staff secretary said welcome speech and social science teacher said vote of thanks. Atafamunal mana? Nam. Mamana kalimatu tarhib welcome speech. Kalimatu tarhib welcome speech. Unlur
കലിമത്തു തർഹീബ്. കലിമത്തു തർഹീബ്. ഇഫ്തിത്താഹ്. ഇഫ്തിത്താഹ്. കലിമത്തു തഹാനി. കലിമത്തു തഹാനി. കലിമത്തു ശുക്ർ. കലിമത്തു കലിമത്തു ശുക്ർ. റയീസ്. റയീസ്. president. All of you. Kalimatu tarhib. Mamana. Welcome speech. Iftitah. Inauguration. Kalimatu tahani. Felicitation. Kalimatu shukr. Vote of thanks. Rais. President. Kalimatu tarhib. Welcome speech. Iftitah, inauguration, kalimatu tahani, felicitation, kalimatu shukr, vote of thanks, rais, president. Altafam. Next, Barnamaju Eidul Atfal. Children's Day program chart. Children's Day program chart. Kalimatu tarhib. ഇക്രയെ തെക്കിരീറെ വനു ഇദ്ദു ബർനാമജ് ഈദുൽ അത്ഫാൽ. അൽതഫം. കലിമത്തു തർഹീബ് ഉക്തൂബ്. റയീസ് പ്രസിഡന്റ്. ഇഫ്തിതാഹ് ഇനാഗുറേഷൻ. കലിമത്തു തഹാനി ഫെലിസിറ്റേഷൻ. ഖുതുബത്തുൻ മലയാളമിയ മലയാളം സ്പീച്ച്. ഖുതുബത്തുൻ ഇൻജിലിസിയ ഇംഗ്ലീഷ് സ്പീച്ച്. നഷീദ് സോങ്. കലിമത്തു ശുക്ർ വോട്ട് ഓഫ് താങ്ക്സ്. Okay, all of you. Page number 77. 77. Naqra'ul hikaya wa nu'iddul mu'jama. Naqra'ul hikaya wa nu'iddul mu'jama. Read the story given below and make a dictionary. Read the story given below and make a dictionary. Al-mar'u bi as'arihi. Human is two organ. Umar ibn Abdul Aziz min khulafa'il Umayyin. Tawalla al-khilafata ba'da wafati Sulaiman ibn Abdul Malik sana 99 hijra. yu'rafu bi Umar al-Thani limakanatihi wa adlihi fil hukmi kana taqiyan salihan. Umar ibn Abdul Aziz min khulafa'il Umayyin. Umar ibn Abdul Aziz, the ruler in Amavi. Tawalla al-khilafata ba'da wafati Sulaiman ibn Abdul Malik sana 99. After the death of Sulaiman in Hijra 99, he took over the ruler. Yurafu bi Umar al-Thani limakanatihi wa adlihi fil hukmi kana taqiyan salihan. He was known as Umar II because of his justice and majesty in the judge. Altafam. Umar ibn Abdul Aziz, ruler in Amavi. After the death of Sulaiman in Hijra 99, he took over the rule. He was known as Umar II because of his justice and majesty in the judge. Altafam. عندما تولى عمر بن عبد العزيز الخلافة وصلت إليه وفود العرب فاختاروا غلاما منهم ليبدأ الكلام وهو أصغر القوم سنا. فلما ابتدأ الغلام بالكلام قال عمر مهلا يا غلام ليتكلم من هو أسن منك. فقال الغلام
مهلا يا أمير المؤمنين إن المرأة بأسره قلبه ولسانه ولو كان الأمر بالسن لكان أولى بالخلافة من هو أسن منك. عندما تولى عمر بن عبد العزيز خلافة وصلت إليه وفود العرب فاختاروا غلاما منهم ليبدأ الكلام وهو أصغر القوم سنا. When Umar took over the rule, an Arab group approached him. When Umar took over the role, an Arab group approached him. فاختاروا غلاما منهم ليبدأ كلاما وهو أصغر القوم سنا. They chose the youngest person in the group of start conversation. They choose the youngest person in the group of start conversation. فلما ابتدأ الغلام بكلام قال عمر. When the boy started talking, Umar said. When the boy started talking, Umar said, مهلا يا غلام, slow down, slow down. ليتكلم من هو أسن منك. Let the adults talk. Let the adults talk. فقال الغلام. Then boy said, مهلا يا أمير المؤمنين. Slowly أمير المؤمنين. إن المرء بأسره قلبه ولسانه. Of course, if man is in his two limbs, his heart and his tongue. Of course, if man is in his two limbs, his heart and his tongue. ومن اللسان tongue, قلب heart. فلو كان الأمر بالسن لكان أولى بالخلافة من هو أسن منك. Then a person who is older than you deserve to be a ruler. Then a person who is older than you deserve to be a ruler. أتفهم؟ Make a dictionary. Make a dictionary. طلابي, the next page 78. هل تحبون المعلومة؟ نعم. ننشد المعلومة. إلى الأمام. إلى الأمام. إلى الأمام. Move on. Move on. ننشد المعلومة. أيها الأطفال سيروا في شموخ للأمام وابدأوا سيرا جميلا فيه حسن وانتظام وليكن فيكم هيام للتشبه بالكرام واملأوا الدنيا نشيدا فيه خير وسلام أعلموا الكون بأن لا نرحب بالحسام واسألوا الله يؤلف بين أرواح الأنام كي يعيش الخلق دوما في سلام ووئام أيها الأطفال سيروا في شموخ للأمام. كتبها الشاعر غالب معني. غالب معني. Yes. أيها الأطفال سيروا في شموخ للأمام. Kids, move on as you move forward. Kids, move on as you move forward. وابدأوا سيرا جميلا فيه حسن وانتظام. Start a beautiful journey with goodness and order. Start a beautiful journey with goodness and order. وَلْيَكُنْ فِيكُمْ هُيَامٌ لِلتَّشَبُّهِ بِالْكِرَامِ. May you have love that can be described as modest. May you have love that can be described as modest.
وَامْلَأُ الدُّنْيَا نَشِيدًا فِيهِ خَيْرٌ وَسَلَامٍ. Fill the universe with the songs of goodness and peace. Fill the universe with the songs of goodness and peace. أَعْلِمُ الْكَوْنَ بِأَنَّا لَا نُرَحِّبُ بِالْحِسَامِ. Let the universe know that we do not welcome controversy. Let the universe know that we do not welcome controversy. وَاسْأَلُ اللَّهَ يُؤَلِّفْ بَيْنَ أَرْوَاحِ الْأَنَامِ. Ask Allah, the one who reconciles human hearts. Ask Allah, the one who reconciles human hearts. كَيْ يَعِيشَ الْخَلْقَ دَوْمًا فِي سَلَامٍ وَوِئَامٍ. May people always live in peace and love. May people always live in peace and love. أيها الأطفال سيروا في شموخ للأمام. Kids, move on as you move forward. أتفهم؟ Yes. غالب مهني هو شاعر مشهور في العصر الحديث. اشتهر في مجال شعر الأطفال. له أشعار كثيرة مثل الخبز والملح والقواعد الإسلام والموسم الحصاد. موسم الحصاد. Okay? Next. نقرأ مضمون الشعر ونجيب عن الأسئلة الآتية. أيها الأولاد سيروا إلى الأمام بالعلم والحلم في الحياة. جملوا أعمالكم بالخير وسيروا في طريق الكرام وأكرموهم وزينوا الدنيا بالأمن والسلام وأخبروا العالم بأننا نحب السلام والمودة ونكره الجدال والخصام وادعوا الله تعالى للألفة والمودة بين قلوب الناس. Okay? Question. كيف نجمل أعمالنا؟ كيف نجمل أعمالنا؟ بماذا نزين الدنيا؟ بما نخبر العالم؟ ممن يطلب الشاعر السير إلى الأمام؟ ممن يطلب الشاعر السير إلى الأمام. Yes. The next page. Number 80. نويت مذكرة عن وطننا الهند بمساعدة نكات. With the help of points given below, make a short note on our country. With the help of points given below, make a short note on our country. نريد مذكرة عن وطننا. ومعنى وطن country. وطن country. الهند وطننا. الهند وطننا. الهند وطننا. الهند وطننا. إنني أهوى بلادي وهي نور في فؤادي وعدا أهميهماها ولها كل جهادي. إنني أهوى بلادي وهي نور في فؤادي وعدا أهميهماها ولها كل جهادي. إنني أهوى بلادي. I love my country. I love my country. إنني أهوى بلادي. وهي نور في فؤادي. فؤاد ما معنى فؤاد؟ قلب. فؤاد قلب. فؤاد قلب. فؤاد قلب. وهي نور في فؤادي. That is the light of my heart. I love my country. That is the light of my heart.
وأذنه ميهماها ولها كل جهادي. With my all effort, tomorrow I will save it. With my all effort, tomorrow I will save it. The next, all of you to Istiklalul Hind, independence. Istiklalul Hind, independence. Harkatul Istiklal, freedom fight. Freedom fight. Abul Watan, father of nation. Awwal Ra'isul Wuzara, first prime minister. Adadul Wilayat, number of state. Hayatun Nas, life of peoples. Independence, freedom fight, father of nation, first prime minister, number of state, life of people. Uktub Mudhakkiratan an Wataninil Hind. Hal tafhamuna? Yes. The next, نعيد كشفا لزعماء حركة الاستقلال. نعيد كشفا لزعماء حركة الاستقلال. اسم name. مكان الولادة place of birth. تاريخ الميلاد date of birth. تاريخ الوفاة death of date. Name, place of birthday, date of birthday, death of date. This is your work. Write in your notebook. طلابي هل تفهمون الدرس الوحدة الخامسة؟ نعم. اكتب أنشطة دراسية في بيتكم. أتمنى لكم بخير. إلى اللقاء إن شاء الله.